matod pa sa kanta, it's the most wonderful time of the year. Christmas is the most wonderful time of the year. Merry Christmas kaniyong tanan. Pakpakan na to, baby Jesus. Human sa misa, doon na tayo pagpanghawak no, sa imahen sa Batang Jesus. Malipayon ba mo? Masig mo malipay ha? Dili good Mary. Dili lang malipayon nga Pasko, kundi puno pod sa paglaom. Kaya atong tema karon, Pilgrims of Hope. Hinauton ta kita labi na kaning Pasko 2024. By the way, ang Pasko maigsoon dili lang December 25, ha? Kay ugma basing miingon mo belated na. Dili pa belated ha. Ang usara kang Christmas Day, December 25. Pero human ni ana until Saturday before baptism. So ang baptism next year January 12 man. So January 11 pa ang Pasko. So pwede pa mo mga pinaskuhan hangtod January 11. Merry Christmas pa na ha. So ang belated kanus January 12 na, no? Marabag Easter ba? No, ikuman sa Easter Sunday ugma belated dili pa 50 ka adlaw, no? Maigsoon. Daghan magay ebanghelyo, no? Lahi pod ang itong sa anticipated bihilya, lahi pod ang sa midnight mass, lahi pod ginang kadlawon, pero karon mao na ni ang ebanghelyo, ang mass of the day. John chapter 1, pulong. Kinsa maning pulong mao ang Ginoo. Ngano kaha nga ang pulong wa man giklaro maisono unsa gyud nganong gitawag man gyud sag pulong, wa man giklaro ni Saint John sa iyang ebanghelyo. Pero ato lang nga iyang trabaho ang Ginoo, ang trabaho gyud sa Ginoo mao ang pagpadayag sa buluhaton sa amahan. Mo na pulong siya. O nganong nahimo man ato ning tutukan karon maigsoon ning Pasko 2024 kaning sa ebanghelyo. Ngano man ang Ginoo ang pulong ikaduhang persona sa Santissima Trinidad na himong tao. Una, adunay upat ka rason, no? Una, aron sa atong alang sa atong kaluwasan. Aron pagluwas kanato. Dili tungod kay na Christmas party ha. Dili tungod kay na ching gift naman, no? Napay Christmas pero pasalamat ta na tao ang Ginoo tan-awa na Christmas bonus. Napa ba inyong Christmas bonus? Horot na, bono na lang. 13 month, no? Christmas party na ang ana. Maigsoon. Una sa tanan alang sa atong kaluwasan. Wala siya maani aron na Christmas party, no? Usahay ra ba ato pagsaulog sa Christmas murag commercialize kayo, no? Anang kalibutanon na kayo. Numduman na to. Mabitaw na upat ka Domingo, no? Balik ta sa Advent, upat ka Domingo pagpangandam, no? Mao to pagpangandam sa ato kagalingon pod. Muna alang sa atong kaluwasan. Hinaton ta nangumpisal na ba mo? No? So, yung ana importante kayo. Ang pagkatao sa Ginoo may sinugdanan sa atong kaluwasan. Apan ang kahingpitan asaman sa iyang kamatayon. Dili sa pagkabanhaw ha, sa iyang mabitaw gitawag na Good Friday, no? Pero sinugdanan ang iyang pagkatao. So pasalamat na tao ang Ginoo. Salamat kay maigsoon, no? Kay mao man gini iyang tuyo aron pagluwas kanato. Gikan sa kangit-ngit sa kasalanan, gikan sa kaulipnan sa sala. Muna importante jud kayo, no? Ang iyang pagkatao. Kaduha, aron pagpadayag pod sa iyang walay katapusan nga gugma para kanato. Way katapusan nga gugman, an ending love for all of us. Inguana ang gugma sa Dios, ipadayag niya pinaagi ni Kristo. By the way, kung kadungog kadaghan man ta kadungog diri pulong nga Dios, kanang Dios dili na ang Ginoo, iya nang amahan, no? Basta makadungog kay imong pulong or word God in the Bible, it refers to the Father or langit nung amahan. So, katulo, aron mahimo siyang modelo nato isip the way, the truth, and the life. Muna, og ikaupat, aron makaambit ta sa iyang
Dios non nga pagkaanak. Naambit naman nato labi na sa panahon sa bunyag. Kung hinauton ta ato nang gamiton atong adopted nga mga pagkaanak, adopted sons and daughters by virtue of baptism. So mo ni ang upat, no, nga rason ngano nagpakatao ang pulong o ang pulong nga himong tao. Ang pagkaluwasan, kaduha, ang pagpadayag sa iyang way katapusan nga gugma alang kanato, katulo aron mahimo siya nga modelo isip dalan kamatuoran o kinabuhi, the way, the truth and the life. O ikaupat, mao nga makaambit ta sa iyang Dios non nga pagkaanak. Maigsoon, isgot ko tag pulong, kay pulong magini sa ebanghelyo, no? Balik-balik man ang pulong uban sa Dios Amahan, og ang pulong mismo Dios, og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanato. Siya mao atong Ginoo. Matod pa sa Hebreo chapter 4 verse 12 nga ang pulong sa Dios kanunay buhi og aktibo, no? Mas hait pa, no, sa two-edged sword. Ang pulong sa Ginoo karaan na apan presko gapon, wagin mabahaw, no? Ang pulong sa Ginoo buhi gapon hangtod karon. Muna una sa tanan maisgon maghisgot ta sa pulong sa Ginoo ining Pasko sa pagkatao. Usas pamaagi ni ani pag-celebrate nato. Kadaghan moingon ang pulong sa Ginoo hinay kay magtubag. Salamat sa Dios. Kusga gyud, mura mo di alive, usbon ko nato be. Ang pulong sa Ginoo. Ay hinay gyud. Ang pulong sa Ginoo. Active unta mo, alive unta ura mag. Ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagstorya kanato. Pinaagi sa lectors, pinaagi first reading, second reading, third reading, ang gospel, o sa wali. Hinauton ta, maminaw ta maayo maigsoon. Daghan kay maigsoon, di kay maminaw. Uban, busy kay silang cellphone. Ako di man di ko magdag cellphone. Sige lang, nga na ng cellphone, mamatay na lang ito ay cellphone. No? Sige tanaw. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Kay active and alive and active man na ang pulong sa Ginoo, mamati unta ta. No? Maminaw ta maayo, di kay ta magbasa, no? Maminaw ta. Kung nga na ng cellphone, uban nagang kay kore-kore, uban natog, uban nagtabi, wala gyud mo maminaw sa pulong sa Ginoo. Wala gyud buhi, dili gyud buhi. Hinauton ta may son buhi, active, no? Gani mga lectors pod, apil na pare na praktison gyud na ang pulong sa Ginoo aron klaro pod pagbasa aron kamo pod makasabot. Una paminaw gyud maayo kay buhi o aktibo ang pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo kinsa? Mao atong Ginoo nga nagpakatao. Sa tinuod ng maigsoon sa makadaghan kay wa makasimba na nambong ra kay wala man mamati sa pulong sa Ginoo. Hinauton ta matagsimba na to, focus ta atong hunahuna pagbati, no, sa papaminaw sa pulong sa Ginoo. Di ta magduka-duka, active o alive unta ta, o alive and active. Dili mag-cellphone, di matog, di magtabi. Ang pulong sa Ginoo makatandog kay na to. Kung mamati lang ta, kung open lang ta. Mao ni usa sa pagsaw. Importante kani maigsuon, no? Kay usahay sa makadaghan, gineglect na nato ang pulong sa Ginoo. Ang lapil na ning mga servers uban, no? Ang sige tabi, labi na kaning mga dagko nga selebrasyon uban ay kakubitan ng mga acolytes, no, nga ayaw mo sigtap, ayaw mo paminaw gyud mo. Nya kusga pulong man no? Labi na kanang mga mass responses kusgon po nato ay nagsyagit. Apil gina maigsoon. Hinauton ta ning Christmas 2024 mas more aware na ta nga atong pagsimba day may tungod sa pulong sa Ginoo mamati ta maayo. Mutuhop unta nato, no? Like a two-edged sharper matod pa mas hait pa, no? Sa two-edged sword. Inguana ta ang pulong sa Ginoo diri kanato. Klaro maigsoon? So mao ni atong usa sa pinaskuhan sa Ginoo na mas mamati na ta maayo, mas maminaw na ta maayo, mas palawman pa nato ang mga pulong nga atong madungog. First reading, second reading, third reading, even ang salmo o labi na ang mga wali. Klaro? So mao ni kay ang pulong
maora bagyod atong Ginoo. Kaduha, gawas sa pulong sa Ginoo, ato pod mga pulong. Hinawton ta atong mga pulong ba? Dili na pulong sa panglibak, mo gyud atong gusto panaway, unsa pa, pamalikas, no? Pagdaot, kundi pulong unta sa paglaom. Kay Pilgrims of Hope man ta, labi na diha sa pamilya. Nindot kayo, no? Mga pulong sa paglaom. Usahay mga anak di na ganahan kay mga pulong sa mga pag-away, pulong sa mga panaway, pambalikas, muna usahay di na lang ganahan ng mga bata, ano? Mo po na makatunas bata kay mo may nadungog kanunay. Inato ta mga pulong sa paglaom, encouragement, inspiration, consolation, labi na pulong sa pagpasaylo pod, no? Importante po na pulong sa pasalamat. Muna challenge na ko yung may suon. Karon pa man Domingo ang last Sunday karon Domingo last Sunday mao man ang pista sa Holy Family, no? Nice siguro sugdan na to. Iguli ninyo ba labi na pulong sa pasalamat. Kano sa amo nagpasalamat kamo mga bana sa inyong asawa o asawa pasalamat sa inyong bana o sa mga anak or mga pulong sa pagpangaypasaylo, no? Kay kana pulong mga po na gikan sa Ginoo, no? Kay it's about repentance. Kano sa ama ka nangaypasaylo nga ana. Pulong sa pag-encourage, paghatag og hope, labi na naluya na. Nindot kay may so, no? Mo na nakabati sa ato mga pulong kun mo lagi na pagpamalikas, pamakak, no? Pagdaot, usbo na to na may soon in Pasko 2024, no? Kay wa gyud makuha na sige tag panglibak, nawa ng tawo sige panglibak pobre mga pon, no? Wa gyud na masenso, ha? Matot pa to sa usa ka santos, kana kunong tawo nga kusog kay manglibak, bawo kunong baba, hala. So man na may soon, usbo na to ang mga pulong, no? To encourage, to console, no? Labi na gyud paghatag og paglaom, labi na sa mga naluya, no? Ay gyud mong luya, kay mura ng mga depressed, no? Tagaan na to sa pulong sa paglaom, labi na gyud sa pulong sa pag-encourage nila, no? Mubangon gyapon, dili maluya, aktibo gyapon, no? Bisag down, bangon gyapon. Powerful ba kaning pulong may igsoon, no? Sa ingon ka pulong rana, pero sakit bisag gyapon, makahatag og encouragement, makahatag og sakit pod, mura sakit pod, no? Kanang mga pulong nga sakit makaduot pod sa atong kinabuhi. Pero mas nindot unta ang may igsoon on mga encouragement, hope. So may igsoon mo de gitawag siya pulong kay ipadayag niya ang buluhaton sa amahan. O dili lang kay pulong lang siya nga Dios, o dili nagpakatao siya. Kita po may igsoon, no? Pakatao ko na taw kanunay ang Ginoo, ang pulong. Dili na sa Bethlehem, o dili dire sa atong kinabuhi. Labi na gyud dagkaan natong importansya, no? Sa pagpaminaw, matuhop ang pulong sa Ginoo dire sa atong kinabuhi. O ikaduha nga kita makahatag ta sa pulong nga maayo, pulong pag-encourage, no? Pulong sa pagkonsol, pulong sa pasalamat, pasaylo, labi na gyud sa pulong sa paglaom. Ingon na unta may igsoon, tagkaan nato kaning duha lang, no? Adi ta kalimot kanilang duha nga atong pamalandungan karong Pasko, Christmas Day 2024, no? Nga pulong sa Ginoo ug atong pulong sa paglaom nga connected gapon sa pulong sa Ginoo. Kinsa nagpakatao aron pagluwas kanato, aron pagpadayag sa iyang never ending love sa atong modelo isip the way, the truth and the life, ug aron kita makaambit sa iyang Dios nung pagkaanak. Maigsoon ingoani ka powerful ang pulong. Usay bisag bati gani makadot ka pon, no? Pero nindot unta mas powerful ang pulong sa Dios. Daghan man ta pamaagi sa pagsaulog sa Pasko. Kini usanes pamaagi nga mas mausab atong paglantaw sa Pasko, dili lang material, dili lang kiat-kiat, dili lang parte, kundi may tungod sa
paghatag og importansya sa pulong sa Dios o sa atong pulong nga isulti o ipadayag ngadto sa uban. Mientras tanto, Merry Christmas kaninyong tanan. Manindog.